El Servicio Meteorológico Nacional informó que el 4 de diciembre se registran en Quintana Roo cielos parcialmente nublados con posibilidad de lluvias y rachas de viento de hasta 40 km por hora en varias zonas del estado. Por la mañana se espera ambiente templado y por la tarde caluroso. Estas rachas de viento podrían intensificarse en áreas costeras y durante los chubascos aislados, mientras que el Frente Frío número 18 generará viento fresco y arrachado del norte en el país.